Hnub no lub 7 hli ntuj, vas thib 15, xyoo 2019. Ua ntej ntawm no kuv yuav hais ib co lus no mus rau ib tug kwv tij Hmoob Vaj nyob Alaska, Xaiv Kaub Ntsis Yis Ntuj Neeb tus cawm seej. Siv Yis Ntuj Neeb tus cawm seej Xaiv Kaub. Ua cas koj yuav mus liam txwv tau npaum li? Tshuab qeej plig ples le plig pla las xwb tsis muaj laij li no, tshuab tsis muaj zaj tsis muaj txwm li na. Es koj tshuab qeej ua dab tsi? Tshuab qeej rau qhov mloog lawm. Ntsej muag nas kos liab txig koj na yog. Kuv hais ntau zaus kas xev video no rau koj lawm kom koj, kuv hais thaum kuv ntej kuv hais zoo thiab lauj. Ua cas zaum no koj tsis mus xyaum zoo li? Es koj yuav mus ua tib tug liam txwv tag npaum li koj ko mas. Xaiv Kaub, ua neej nyob na, yuav laus tsis laus zoo, laus ncaj laus ncees na, cas mus laus tau tib tug phem tag npaum li koj ko na. Tsis paub txaj muag rau lub ntiaj teb, cov qhua yuav ntaus nruas kom luag ntiaj teb ua vij ua swv, co tswb neeb kom ua luag ua vij ua swv. Qhov ko mas koj cov neeb xyob txhiaj na, koj cov neeb xyob txhiaj ces koj co tswb neeb ces thiaj li ua vij ua swv rau koj ces koj thiaj li niaj hnub ntaus nruas niaj hnub rhov qeej, rhov tsis muaj lub tsis muaj log li, rhov tsis muaj zaj pib zaj xaus li. Paub txaj muag rau lub teb chaws. Xaiv Kaub yog Xaiv Kaub. Ua cas mus ua tau tib tug ntxim ntxub tag npaum? Koj tuag pes tsawg tom sawv los lawm na? Ha, koj Xaiv Kaub nas kos liab txig ko na. Luag tej ua neeb tsis yog ua li koj ua na Xaiv Kaub na. Kuv hais rau koj, thaum ub mas koj tsaib no na, koj mas muab tus ub tus no, muab txhua leej txhua tus tej duab mas coj los luam ua tej pawg mas muab coj los hlawv. Tsam no cov duab ntawd yog cov uas los kauj ka laib koj ces koj vwm lawm na puas yog? Ntsej muag Xaiv Kaub ruam tau loj. Coj li ko, koj puas paub hais tias Tooj Txiab thiab uas no Ntsuj Npis nkawd ob tug na, nkawd tuaj puab koj qab tshob ces txawm nkawd tuaj tsoob koj lub paum ntag los mas. Es ntshe koj kav nruj heev koj tsis tau pub nkawd tsoob ua cas nkawd puas tseem puab koj qab tshob na. Kuv tseem hnov hais tias koj niag poj niam khiav mus caum Ntsuj Npis los yog Tooj Txiab lawm ne. Kuv twb hais ib zaug tuaj rau koj lawm tab sis mas, ho, niag ntsej muag ko mas ntxim ntxub tiag tiag na. Kuv xav tias koj txoj kev dag, koj niam mus tsa tau nais phoo mus tej ntawd los quav dev dhau. Ntshe yus tsa yus nrab niag qau xwb Xaiv Kaub. Laus laus li koj thiab kuv peb cov no qau tawv tsis tawv na es yuav tsa tau nom tau tswv qhov twg los. Yus ua ib tug txiv neej yawg ntsia koj lub ntsej muag thaum ko mas thaum ntej mas twb ntxim li yus yog ib tug neeg uas tsim txiaj, ib tug neeg uas yuav zoo thiab ua cas koj yuav mus liam tag npaum, koj yuav mus qhuas koj mas nim yog tus cawm seej, koj mas yog tus zoo xwb, luag mas yog tus phem xwb. Yog li ntawd es koj ho zoo qhov twg koj ua tau qhov twg. Lub teb chaws no ces tsis muaj ib qho av rau koj nyob li ho. Tam no na, es koj yuav mus ua tso nom tsa tswv qhov twg los nyob lawm, yeej tsis muaj neeg los nrog koj nyob koj lub teb chaws. Koj lub teb chaws ces yog lub uas ntev li uas ib mev kheeb, ho dav li ib mev xwb mas, lub teb chaws ntawd xwb mas. Koj niam muaj ib lub teb chaws nyob qhov twg na? Koj yog xaiv kaub ruam, koj ruam li ruam, qhua yeej paub lus Amelikas tab sis mas tsis hais lus Amelikas, es muab Kennedy lub nyiaj coj los mus sau rau ntiaj teb saib, es yuav tsis hais lus Amelikas, nws yog koj cov niag dab qau lwj hau ntawd tsis pub koj hais. Quav dev, koj twb tsis paub ABC twb nyeem tsis thoob tag nrho na. Es nyias qhua koj paub lus Amelikas, koj yog xaiv kaub ruam koj mas ruam li ruam xwb. Nyob koj nyob pem koj xwb os, tsis muaj neeg ua tau dab tsi rau koj xwb na. Koj sim rov qab mus lawm teb chaws Nplog seb, coj koj tus, zoo nkaus koj tus xaiv kaub ruam ko na, coj li ko xwb ces lawv muab koj phob txaus lawm na. Koj twb mus tsis tau Nplog teb, mus tsis tau Thaib teb, mus tsis tau Phab Mab teb lawm na. Es koj pheej yuav mus hawv koj mus khav koj tus yeeb yam uas quav dev vwm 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 vwm, es nkag yim cuaj tom tom qhov ntxa los li. Xaiv Kaub, ua cas koj yog niag dab dab tsi, koj yog dab toj ntxas sawv los los cas? Es koj yuav mus zoo nkaus li niag Xalas Npees uas thaum ub Obama lawv muab coj dai caj dab tuag puag tom uas pas dej na. Koj ces tsis ntev no ces yuav raug coj mus dai caj dab li ntawd na. Xaiv Kaub na, rau qhov hais tias koj niag vwm dhau lawm, tshuab qeej tsis muaj laij, Vajtswv los yog tus tswv lub ntuj lub teb na yuav muab koj coj rau txim na, rau tom ntuj tawg na. Koj tshuab qeej na, tshuab los rau koj niag qau mloog los yog cas lawm es tshuab tsis muaj laij, pom twb tsis thwj kiag li, tsuas pom qau ple qau ple qau ple qau liab qau ple qau xiav no xwb. Qau ple qau ntsw pim no los. Niag ntsej muag nas kos liab txi Xaiv Kaub ko. Ua ib tug neeg cas koj mas yog tus neeg uas txhua tus leej txhua tus rhuav koj tshaj plaws, rhuav koj txoj kev dag, rhuav koj tus yeeb yam, ntxub koj tus yeeb yam uas koj coj li ko. Ua neej nyob es yuav mus ua neeg liam li koj. Peb twb paub koj lub qe tag hais tias koj tus poj niam tos niaj hnub no nrog koj nyob, tseem nrog koj nyob, mas qhov ntawd twb yog koj yuam xwb na. Yog koj tus poj niam tsis ua raws li koj hais, ces koj yeej muab nws ntaus li, koj yeej muab nws cem li. Qhov ntawd yog koj yuam nws nkaus xwb no na. Tsis ntev no tswv cheem rog lawv yuav coj koj mus rau txim na. Lawv muab coj ib lub xauv tes uas ib lub koj tus npab ntxaib na tuaj rau koj coj, ib sab caj npab ib lub ces lawv yuav coj koj mus nyob koj lub rooj nom rooj tswv na. nyob koj lub rooj nom rooj tswv tsaus ntuj tsaus teb nti ntawd na, es koj thiaj li tsis tawm los hais lus lawm. Ntsej muag Xaiv Kaub ko, kuv hais koj, koj tus me paj qaum ntuj los tseem mloog koj hais, es los ua paj qab choj li Ray Vaj hais, es los ua paj qab choj. Koj tus ntsej muag Xaiv Kaub vwm, vwm npaum li ko lawm ces kuv xav tias koj twb tau nyiaj vwm noj lawm ces nyob twj ywm thiab, es koj pheej yuav mus phov siav ua luaj li. Cov zoo li koj, koj tuag tsis muaj neeg tuaj xauj ho, phov siav li koj ko na.